just seasoning with salt and pepper. Şimdi bunu buraya aldım. Gonna set aside there. Couple of those. Bunda acemiliğim var. Türk malzemeleri pek kullanmıyorum. Yeah, so we're not familiar that much with this type of cooking, cooktop. Tatlıda. So he's adding Nane, mint, maydanoz, garlic, yine bir parça. parsley, some more basil. Bu nar biraz çok çekirdekli. Hani iyi bir nar değil. This, Ama so he prefers a pomegranate that's daha sulu çekirdeği larger seeds that have more juicy seeds, I guess, larger seeds that have more body in them. zeytin. And then adding the olives that Şimdi burada green olives that zeytini imported. hani daha çok maş boyutunda doğranırsa Yeah. hani So if the olive is the size is closer to the size of the bean, it looks nicer. There's a variety of textures, flavors, and contrasts going in here. Is that very typical with the Turkish cuisine? It really creates that kind of craveability to go back for more and more bites. nar ekşisi, So he's adding some more pomegranate. yine bir parça zeytinyağı. Şey soruyor arkadaş. Bu değişik tat, birçok değişik tat var bunun içinde. Yani bu Türk mutfağını da birçok yemek bu şekilde mi hazırlanıyor? Aslında çok uçuk tatlar var. Yeah. So there's lots of contrasting flavors in Turkish cuisine. Yani mesela çok acı olduğu gibi çok baldan yapılan, pekmezden yapılan. It can be very spicy, but on the same time, be prepared with a sweet molasses or honey, different dishes, so that has the contrast. Zengin bir coğrafya. So Turkey has a very rich geography, and people have lived there, over the past 10,000, 12,000 years. There's a lot of Buna inanın bu coğrafyanın zenginliğini kendi bölge insanımız dahi sahip. unfortunately, even in Turkey, people don't realize how rich the culture is. They don't recognize how rich the culture that they're living in is. You weren't kidding when you said he loves olive oil. Yeah, he loves that. Evet. Biraz mesela bu acı bunun aynı şekilde kuru elmalı ve üzümlü. So this is a little spicy with the pepper flakes, but there's a different version that they can use with dried apples, kuru elma ve, Kuru elma, kuru üzüm, or they kuru can armut, ceviz so it can be prepared with dried apples, pears, ve grapes, pekmez. and use molasses, grape molasses. Mesela onda maşı sadece bir parça tereyağıyla öldürüyor. In that, you just slightly cook the mung beans in some butter. Would this dish be something served always warm? Could it be room temperature, different times of the day? How would this typically be served? Nasıl bunu servis edilir? Yani sıcak, soğuk, günün hangi saatinde, neyle? Şimdi bunun mesela bu şekilde yerseniz de çok güzel bir tad alırsınız. Aynı zamanda soğuk olarak da yerseniz. So again, it's up to your preference. You can have it warm, as it's cooked right away, or you can save it for later. Özellikle yeşilliklerde mutlak taze olması yani solmaması. Hani bekletip yeşillikleri soldurmak değil. Ne kadar taze olursa o kadar lezzetli olur. So the fresh herbs need to stay fresh and vibrant, so that it doesn't Örneğin look. bak mesela nane önceden doğrandığı için rengini görüyorsunuz. So when you cut the, as you can see, when you cut the parsley, I mean the mint far ahead, Buradaki it turns on you. bıçak değdiği andaki farkı görüyorsunuz. He's just showing the difference between how it changes as soon as the knife touches the mint. Ben bütün ürünlerde tazeliğin çok önemli olduğunu. Yeah. So again, he believes to use the freshest possible ingredient at the last possible moment.
Kıtadan kıtaya yolculuğumuzun hikayesi.